Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Dahil iti Timek Tinamnama, may sa Timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed kan kuana, kaya parendigem tindalan na. Advento Arbis bendition, Cariday to'y natalgen. Advento tiempo tibang nga agapujay langit. Arbis bendition, bendition ang nabuslon. Agdam netentum marete, nem ad-adut masapun. Advento Arbis bendition, mamagungar en mangbiag. Jai bambantay ken tay-tay tudo bumaya ka ba? Arbis bendition, bendition ang nabuslon. Ang damit tentum marete, nem ad-adut masapun. Advento Arbis bendition, Apo idem nga umay. Idem kaninday tabang anak mo agurpuray. Arbis bendition, bendition ang nabuslon. Ang damit tentum marete, nem ad-adut masapun. Advento Arbis bendition, O Diyos mi palubusan. Asim ka din inkayet na, araw mi indengan. Arbis bendition, bendition ang nabuslon. Ang damit tentum marete, nem ad-adut masapun. Arbis bendition, bendition ang nabuslon. Ang damit tentum marete, nem ad-adut masapun. Nem ad-adut masapun. Aimbag nga baro tawen tayamin ayaten nagagayem ket kakabsat. Katayamin nga dumdumngeg ti programa Timek Tinamnama. Yaman kapagurasan ti lubong nga pagtingtinggan nyo, nga pakadanunan, iti innem nga pulo ket innem nga nasnasyon.
Di programa Timek Tinamnama dumanon kada kayo. Ida ito'y baro atawen. Kunadang ibarbaro nga tawen. Isu iti maysa atawen nga mangyasideg iti dandanin paragparang ni Apo Jesus. Sapay kumata datay amin gagayem ken kakapsat. Padaan tayo iti baro apan nagbiag, baro apan nakipagpagna ken ni Apo Jesus. Barong naipabaro nga relasyon tayo kadagiti ayaten tayo ti biyag. Gagayem tayo dagiti amin nga dati komunidad nga ayan tayo. Ragsaken tayo dahito nakaskas daw manen apanawen. Iti panang rugi. Panipod dito'y Los Angeles, California, USA. Dahito iti pagayam nyo ti radio. Pastor Vic Ariola III, kumabkablaw kada kayo amin. Itintay panagadal kisaw na Apo Diyos. Ita ito'y na isang sangayan aldaw. Katita, agkararag tayo. O Diyos mi, ang managayat unay, itan tadalan mi, nasantuan, nasasawa. Bendisyonan ko maapo titunggal family. Iti panang celebrar mi dahito yung aldaw. Aldaw nga panang ipabaro. Aldaw nga panang talyaw. Iti maminsan pa'y. Kadag iti positibo abambanag iti biyak. Iti tanapo tadalan mi tinakaskas daw asaong. Iti pamindisyon ti langit. Iti agari kadag iti amin nga familya. Adumdumngeg iti daytoy na kanito. Ito'y programa Timek Tinamnama. O Apo si kakadin. Nakaskas daw nga Diyos. Napastraken min ipuso mi. Ito'y na isang sangayan nga tawen. Nagyaman kami launay. Tadda ka nga mangidalan kada kami. Mangitunda kada kami. Tinapanglegi. Apa nagbiag tinamnawan na. Sipot tadanay. Apo mi nga Jesus. Namangkibin kada kami, agraman na kita iten mitibya. Sipod na dinawad mi ida, napateg, anagan na po may Jesus. Amen. Adalan tayo tida ito yung aldaw, tidalan nagturong, hindi pa nakaisalakan. Amuyo, hindi na parswa di tao, isuti, inaramid ni Apo Diyos anan-anay. Perfecto. Naasi, natanok akababalin, ken naayat, iti muna alalaki, ken babae nga pinarsuan niya. Wanyan nga nagimbak. Awan amuda idi may papan, iti kinaalas, ken baso. Ngem idi pinatida dagiti kinaulbod ni Satanas ket didan nagtalek ti ayat ti Dios kadakwada inyegda kadakwada iti ipapatay ken kastamet iti panakadadael. Nagsukir dagiti muna nga dadakkel tayo. Daadan kini Eva. Gagayem ko ti plano ti panakaisalak. Isu iti nangipakitaan ti Dios ti ayat na iti natnag a tao ken iti panangispal na ken kuana. Manipod iti basol ken kadagiti bunga na. Anyan nga nakayayay. Tinapasamak kadagiti muna nga naganak kadatay. Apay anay tuding ti tao amatay ken apay nga masapul na iti maisalakan. Denggan nyo dahito yung gagaya. Tirason gaputa, kinalikudan dagiti muna nga naganak kada tayo. Dayjay makaited ken kuana iti biya. Adda idi dajerit na nga panagsukir. Kitamuyo, kas prinsipyo iti panakaisalakan. No agtulnog tayo, may salakan tayo.
Ket no agsalungasing tayo, matay tayo. Ako naen ti Roma 6:23 nga datay amin. Umay ti papatay gapu iti baso. Gaputa ti mangisalakan ti tao ti bagina manipod ti basol, awan sa bali no saan nga ni Apo tayo nga Isus. Muyo gagayem, numampay na ito ding ti tao amatay, masapul na ti panakaisalakan. Masapul na dayjay ijaya ni Apo Dios abiyag nga agnanayon. Sino laeng ti mangisalakan ti tao manipod kadagiti bunga ken dusa ti baso. Awanen itinagan ababaen ti langit ayaten agagayem no saan lang nga ni Apo tayo nga Isus. Nalawag nga kunana gagayem ijay libro iti Aramid 4 versikulo 12. Katawan ti sabali apakay salakanan oray siya sino. Tawan iti sabali anagan iti babaen ti langit anay ted kadagiti tao apakabalinan tayo amay salakan. Naglawag ti sao ni Apo Dios gagayem ko. Awanan ti sabali anagan mabalin tayo apakay salakanan no saan nga ni Apo tayo na Isus. Ni Isus isulaeng ti kay kaysuna adalan, udno, ken ti biag akas kunaen ti Juan 14, versikulo 5. Non anagen tayo, kasasaad ti tao ang managbaso. Ijaya ni Apo Dios. Itinaisang sangayan asago. Idi panawen, ti panang celebrar tayo ti Pasko. Sinelebraran tayo ti iyaay ti Mesias. Nga nayanak ijay kulloong. Amuyo, awanen ti sabali nga mangisalakan kadatay. No saan nga ni Apo tayo nga Jesus. Inala ni Apo Jesus. Ti lugar ti managbaso. Tapno ti tao anay deklarar amatay. Maispal babaen itiyay ni Apo tayo nga Jesus. Anay yanak, anagbalin nga tao. Diyos pa'y, tao pa'y. Amuyo, ije Matthew 1, versikulo 23. E kastamet ti Filipos 2, versikulo 5 ken 7. Idi may nayanak ni Apo Jesus. Inkawes ni Jesus ti kinatao. Ngem Dios, sa ngagasot a porsyento a Dios, sa ngagasot a porsyento met a tao. Katamuyo gagayem. Nagtakder ni Jesus iti lugar tayo, ti panangibaklay na ti dusa, ti basong, akas kunaen iti kapitulo 53 iti Isaias. Anyan nga naging baktaytan nga sagot. Natay ni Jesus. Itiribeng na apakatayan ti tao. Yan tangay ta managbasol tay paylaeng. Ni Apo tayo nga Jesus na ibartay di cross amatay. Kapu kadagiti basbasol. Amuyo gagayem. Nagbiag na Jesus. Iti biag rebeng na nga pagbiagan iti tao. Nagimbaga ko na di Roma 5 versikulo 10. Yung amuyo anyan nga saan nga malaon apa nagyaman tayo ng kuwan. Tayo nala na iti lugar tayo. Yan tangay da tayo kuman iti matay. Madusa iti baso. Em innala ni Apo tayo Jesus akas may nga sandi kada iti lugar tayo. Tapno yan tangay nga da tayo kumati-matay. Innala na dahi nga lugar. Gagayem ken kakapsa. Di tayo kadi agyaman iti daytoy nga aldaw. At na tinakaskas daaw nga Dios. Na may nga sakripisyo.
nagbalin a basol gapo kada tayo. No mampay nalinteg ni Apo Isus tasan nga namuan iti basol. Yang mamuyo no padasan tayo nga anagen kas kunaen daytoy saludsud kadagiti kaadwan. Kasano iti iraranod tayo ti biag kan ipapatay ni Apo tayo nga Isus. Tinalanakat ti lugar tayo. May ranod tayo kadi iti dayta nga biag kan ipapatay na. Amuyo Jeroma 3 versikulo 23 aking ganati 26. Kastamet ijay Juan kapitulo 5 versikulo 24. Ibagana ditoy nga may ranod tayo gagaya. Babaen ti pamati awaten tayo ni Kristo akas kinalintig tayo. Inton awaten tayo ni Apo Isus akas kinalintig tayo. Ipaay na dayta panakasubbot ken panakapukaw pamakawan dagiti nararamid tayo nga salungasing iti naldaw-aldaw. Anya pay kasano nga may ranod tayo ti biag ken ipapatay ni Apo tayo nga Isus. Babaen ti panangisuko tayo iti biag tayo ken kuan. Di Galacia 2 versikulo 20 kunana toy nasaanen nga siyak ti may lansa iti cross. Ikat ni Apo tayo nga Dios nga Isu Kristo nga timao. Isu innala na nga Isu nga naibartay gapo kadagiti paspasol tayo. Filipos 2 versikulo 13. Anya pa iti panakairanod tayo iti biag ken ipapatay ni Apo Isus. Iti Juan 5:39 kunana toy babaen iti inaldaw nga panagadal ti sauna. Mapalintek tayo. Maananay tayo. Mapasanto tayo nga agbalegi ti panakabalin ti baso. Inton tinasantuan nga surat isu ti dana. Mangidalan kada tayo tinaldaw-aldaw nga agbiag. Isusurot tayo kini Apo tayo nga Isus. Tapno agbalegi tayo iti baso. Anyan nga nagimbag kakapsa. Anyan nga nagsayat nga panunutin. Adada dito'y kakapsa. Ti may bunga ti panangawat ti tao ken Kristo akas iti kinalindig. Saan tayo? Ang mabalin nga ipangas ti kinalindig. Aan nga umanay ti papantay panakigimong ti tunggal Domingo kadagiti kapilya tayo. Aan nga umanay dagiti amin nga naimbang nga ramid tayo. Kaya mamuyo kakapsa. Dagito'y man, at dada dito iti upat. Nga ibunga ti panangawat ti tao ken Kristo akas kinalinteg na. Umuna, pasarakan di Isaiah 1:18, awaten tayo ti Dios akas di nagbasol Apolos. Inton inawat tayo ni Apo tayo Yesu Kristo, nga Isu iti manabot tayo. Inton impakawan tayo nagiti basbasong tayo kenkwana. Ket pinalubuson tayo nga sumrek kadagiti panagbiag tayo. Agbiag tayo nga kas nga saan tayo nga nagbasol. Agsipod dayta nga kinaman nagbasol tayo. Inala ni Apo tayo nga Isus. Tapno maadan tayo iti nalinteg abiyag. Anyan nga nagimbag, kakapsat. May kadwa. Iti Galacia 3:26 ken 29, ti ibunga, ti panangawat, ti tao ken Kristo, akas kinalinteg na agbalintayon nga kameng ti pamilya ni Apo Dios. Sagsagana ni Apo Dios ti maysa nga lugar, nga pagtaengan tu dagiti maysa lakan. Juan 14:1 versikulo 3 kunana, saan ko mga agpulkok ti puso mamati kay kanya. Ni Apo Isus adangin sagana natin may isang lugar ket sa dino man nga isukat addan to sa diyan. Kahit namet nga datay tumen. Kakapsat ken gagay. Ibunga iti panangawat tayo ken ni Apo Isus akas kinalinteg tayo. Agbalin tayo na kamang ti pamilya ni Apo Dios. Anyan nga nagimbag di kanta ti Ingles kan kantahen dagiti
kumakanta ken kuro. I'm so glad I'm a part of the family of God. Anyan nga nagimba. Nga pasetak tidakkel a pamilya ni Apo Dios. Gagayem di may katlog nga ibunga inton awaten ti tao ni Kristo akas kinalinteg na madaan tayo. Maadaan ka gayem iti panakabalin nga agaramid ti pagayatan ti Dios. Inaldaw-aldaw agbaligi tayo kenka. Inaldaw-aldaw akas kunayan ti Filipos 4 versikulo 13. Mabalinak iti amin abanag kapo iti dayjay a Dios nga mamagpigsa ken mangtitikiren iti panagbiag ko iti naldaw-aldaw. Iti may kapat kakabsat. Ibunga iti panangawat ti tao ken ni Kristo akas kinalinteg na mapadasan nan tinadayag a panagbalbali. Filipos 3 versikulo 20. Iti daytoy nga panawen. Mabalintay manen ti mangrugi. Mabalintay manen nga rugi ti biag anapasan. Mabalintay manen nga panawan dagiti anyaman nga dandana nga nakudrem. Dandana nga panagbiag ti kinaman nagbaso. Haan gagayem nga bilbilangan ni Apo Isus inton may tublak ka. Ibilbilangan na inton bumaringkwas ka ket mapangka ken kuan. Iti pakawan mo dagiti basbaso. Ket awatem mo ni Apo Isus. Tan awatem akas manubot mo pakawanen na dagiti anyaman nga banag iti naglangas. Isun ti Dios mo nga mangibabat ken ka ijay langit. Ket inton ipakawan mo dagiti nga basbaso ikan na kan ti baro na pabaro a panagbiag. Daytan yarang tayong agturong ti panagbalbali. Ayaten agagayem ken kakabsa. Timla kayat ang mapadasan iti panagbalbali mo ken panakay pabaro daytoy man nga biyak. Kamang sango iti nabalegi ken naranya abaro nga tawen. Di ka kadi awaten ni Kristo. Na iso ti kinalinteg mo ganyan. At agbalin ka. Papaset ti pamilya ni Apo Dios. Agururay da dyan na indaklan a panagparag. Dadanon tayo manen. May sangatawen. Amang yasideg. Iti dandanin panagparang ni Apo Dios. Timla kayat. Na ikari iti daytoy maoras. Pastor Ariola. Kahit kumet, nagbiyagan iti napabaro a panag. Nauma akon kadagiti panagbibiyag ti baso iti naldaw-aldaw. Nauma akon kadagiti bisyo, kadagiti panang daddadael ko kadagiti sabali nga tattao. Babaen ti panagsasaok, dagiti panagululbod, panagumumsi. At nakasagana kon Apo. Talabit ti kararag kainan. Awate mon daytoy nga biyak. Ket ipaay mo daytoy kinalinteg. Pagbiag ako na Apo iti biag mi Apo Isus sa napalinteg. Napalinteg. Agbiag anak kasagana daytoy na indaklan naldaon tapno inton agparang manen ti maykat. Nakasagana tayo asawambet ken. Gagayem ken kakabsa. Padpadaanan tayo itinasanpuan a Dios. Ket inton umay na met alaen tinapasanto atata. Dayta idalan nga agturong ti panakaysa. Panangiso ko nga nananay.
at palubusan tayo manen ang maminsan. Naawisan tayo ni Apo Jesus. May katagitipos. Tapno isot agturay. Na ito'y paro atawen. Aging gana nga madanon tayo manen. Isabaling atawen. Aging gana at isaanan na mabayan. Umayon ti mamutut tayo. Ti ari nagiti araan. Ayan mangisalakan. Iti amin ako ko na. Asin murot ka nakasagan. Ken nang italek ti biyag da iti panakapabaro. Biyag na napalit. Biyag nagbalik. Biyag ang nakasaganan. Abag na kadag iti daldalan ni Apos. Itinaldaw-aldaw. Aging gana nga makita tayo manen. Di saan na mabayag agparang. At makita tayo ito ni Apos. O may na isalakan. Naging anak na lalaki kang babae. At mapalintay ito nga po na yan. O adto yan. Diyos mi, nginururay mi, tinabayan. Umayin. Umayin na kami isalakan. O Apo, ang managayan. Indisyonan, bigiti amin nga dumdungeg, dahil yung programa at ina. Dahil ito nga baro nga tawen. Palubusan min ni Apo Isus, iso ti agturay, kadagiti panagbiag. Son ti agbiag, tinapalinteg a panagbiag. Baybayan min, bigiti basol, kinarugit itinaglakas. Kat arakupen min ni Apo mga Isus. Nakasagana, maumawat na ito, ikagay na, kinalintig na. Kaputi na ito yung alda. Isuko ko nga nananay. Sa nga gasota porsyento na ito yung alda. Tapos baligya. Kan Kristo. Akas manlubot ko. Uwapo, awatem ka didigito yung pagpakasyo. At sipod ta dinawat may amin digito'y tinapateg, anagan na pumayso. Amen. Gapuna jay langit, gapuna